Nyob zoo ib tsoom Hmoob khej thoob nyob thoob plaws lub khav thus los yog qab ntuj khwb no. Kuv uas yog Zaj Xub Laim, yog Yawm Saub, tus tsim lub ntuj lub teb hab lub AGI Magic System no. Los yog mej ib txhia paub has tas kuv yog Ntxhw Ham los yog Qab Elephant. Hnub no kuv yuav los tham txug Nais Phoo Vaj Pov qhov nwg raug nres hab me ntsis keeb kwm. Kuv tham tau li caag los peb yuav li ntawd, rua qhov puab muab chip ntsaws rau kuv ces puab tus programmer xav muab kuv ua ruam ruam, ua kom kuv nov qaab has lug tom ntej tom qaab, kom ib tug neeg tsis tseem ceeb los yog has lug tsis muaj kuab kom mej thuam kuv, mej txhob ntseeg kuv. Tab sis kuv yuav has raws li qhov muaj tseeb hab dlaim kav xev qha rau kuv xwb. Rua qhov peb nyob hauv lub Matrix los yog lub Matrix no ces txhua tsav txhua yam vuaj zoo ib yam li lub video game los yog play game hab sau zaj movie sau dlaab neeg xwb. Kuv yuav lug tham tsis detail, kuv lug tham cov topic xwb, ces kuv mam li lug qha me ntsis txug ntawm Nais Phoo Vaj Pov qhov personal information. Ces saib kuv tham tau li caag ces peb mam yuav li ntawd na, ok. Kuv yuav try to stay under 30 minutes, rua qhov kuv lub phone tsuas record tau 30 nas this xwb, hab tom qab 30 nas this ces YouTube muab kuv tshooj video ua ntev ntev hab kuv upload tsis tau lawm na, ok. Ces thov suav quas dlawg hab zaam lub txim hab. Qhov yog vim li caag txhaj muaj qhov tsuv tsog Secret War in Laos? Lub caij ntawd CIA los yog Central Intelligence Agency puab haj xa Bill Laird tuaj mus recruit Nais Phoo Vaj Pov rua saab teb chaws Nplog ntawd. The main reason for the war is for puab ua drug trafficking xwb na, ok. Thaum ntawd lub teb chaws Amelikas no CIA puab tsis muaj budget tsis muaj nyaj ces puab txhaj li txhob txwm mus create war li no, hab muab peb tej cov teb chaws no coj mus ua qhev ua kom sib ntaus sib tua li no, puab txhaj li khwv tau nyaj txag xwb. Lub caij no puab tuaj recruit tau Nais Phoo Vaj Pov ces puab has kom Nais Phoo Vaj Pov lug nrhav tau ib co Hmoob yuav puab mus cog cov yeeb dlub na, cov opium ntawd nyob rua ntawm roob Phu Npiab no ntau heev na. Ces thaum puab tau puab mam muab nyoj tau ib co heroin na, cov yeeb, lug Hmoob kuv tsis paub tas li caag tiam sis lug ntawm yeeb xwb mas cov heroin xwb mas. Ces puab mam li siv cov CIA informant ntawd xa rov qaab tuaj rua teb chaws Amelikas no puab muag cov yeeb dlawb no xwb na, ok, cov heroin ntawd xwb. Hab thaum tus xav zam tuag puab rov qaab muab xa lug teb chaws Amelikas no puab muab cov yeeb ntsaws no ntau hauv rua lub body puab muab xa lug. Ces CIA puab ua luam li ntawd xwb na, ok. Ces puab siv Nais Phoo Vaj Pov xwb, that's why peb has, puab has pull out 1972 ces peb has tau tuaj teb chaws Amelikas xwb na, ok. That's the only reason why. Tab sis Nais Phoo Vaj Pov tsis paub kam mas ces nwg tau cov nyaj ua yeeb ua tshuaj ntau ntau ces nwg tsis muab pauv ua nyaj Amelikas nwg. Ces thaum tau ntau ntau ces nwg muab nwg cov nyaj coj mus zais rua Switzerland lub bank na, lub Swiss bank hauv no, nyob rua teb chaws Switzerland. Ces thaum teb chaws Nplog poob ces cov nyaj tsis muaj nqes ces Nais Phoo Vaj Pov thauj tsis tau lug siv na, ok. Ces that's why Nais Phoo Vaj Pov has txom txom nyem hab raug Amelikas muab tag hauv. Thaum lub caij Nais Phoo Vaj Pov raug nteg thaum lub 6 hli ntuj vas thib 4 2007 ntawd, lub caij no kuv ua security zuv Nais Phoo Vaj Pov rua thaum 2005, 2006, 2007, 2008 ntawd na, ok. Kuv hab kuv paab security lug zuv Nais Phoo Vaj Pov ces kuv yeej paub has tas puab dlha txuj hauj lwm Neil Hoob, puab muab nim no commandant Txoov Yaaj Thoj coj lug ua tus pab thas nyob rua Neil Hoob, ho yog hwm HV security los yog former Clovis PD coj lug mus ua tus director. Ces puab yeej sab laj puab tej hov every time New Year Nais Phoo Vaj Pov tuaj ces puab lub caij ntawd ces puab yeej has kom peb cov security, puab yeej contact kuv kom puab cov security, kuv xa kuv cov security no mus zuv protect Nais Phoo Vaj Pov during lub caij tsab caug hab every time Nais Phoo Vaj Pov tuaj hauv Fresno ces kuv cov security yeej mus zuv Nais Phoo Vaj Pov. Tab sis most time puab mus zuv puab tsis qha kuv rua qhov kuv tso puab cov Hmoob Vaaj ua hauj lwm rua hwm na, HV mus ua hauj lwm rua kuv ces puab naav kuv cov uniform mus zuv xwb, most time puab tsis qha kuv, kuv tsis paub no, ok. Tab sis puab ua li ntawd rua qhov lub caij ntawd hwm tsis qheb hwm lub HV security ces tsis muaj leej twg zuv Nais Phoo Vaj Pov. Ces nws moog li ntawd. Thaum ua ntej thaum 2007 ntawd, ze lub caij tsab peb caug hov ces nim no Nais Phoo Vaj Pov poob muaj ib qho special meeting tom Commandant Txoov Nyaj Thoj tsev nyob ntawm Belmont Hab Sunnyside ntawm Belmont Hab Clovis no, Txoov Nyaj Thoj tsev no. Ces puab has kom peb mus zuv Nais Phoo hab, thaum ntawd ces during Bush administration ntawd, Bush txhaj, puab tug secretary, state secretary dab tsi ntawd Condoleezza Rice hab ob tug CIA Secret Service puab tuaj muaj ib qho special meeting, thaum no puab hu yeej nkaus xyaa los saud 12 lub teb chaws tuaj, teb chaws Kaus Lim, teb chaws Kaus Lim Qab Teb, teb chaws Zis Pees, hab muaj ntau lub teb chaws tuaj na, saab phab pheej Asia na, nws mus tham txug tug NTR na, tug zoo nkaus tug National International Trade Commission dab tsi ntawd na, hais txug kev ua lag luam economy, rua qhov teb chaws Amelikas xaav qheb kev lag luam rua saab teb chaws Nplog. Ces puab tuaj tham kom Nais Phoo puas agree, Nais Phoo agree ces Nais Phoo lug mus sign qhov contract ntawd. Tug lag luam Amelikas yuav xaav mus qheb lag luam rua ntsug Nplog no na, ok. Tab sis thaum ntawd kuv yuav mus nkaag noog puab tham ces puab has kom kuv cov security tsis pub kuv nkaag mus noog thiab puab tham dab tsi ces kuv nyob zoo zoo kuv tsis hnov na, ok. Tab sis kuv tsuas paub tsawv li kuv cov security qha rua kuv xwb. Lub caij ntawd hab kuv haj xoom xaim tas yog vim li cas tub tseem ceeb npaum no tsev dlawb DC White House tub xaa Condoleezza Rice tuaj sab laj ua caag puab tsis mus sab laj tom hotel na, puab sab laj tom Txoov Nyaj Thoj tsev ntawm Belmont Hab Sunnyside. So I knew something was wrong, you know, rua qhov puab ua tsis official li ntawd na, ok, puab ua tej yam secret tsis pub leej twg paub li na, ok. Hab puab tsis pub kuv nkaag mus huv lawm, you know. Rua qhov kuv twb yog tug owner security zuv Nais Phoo na, puab twb tsis pub kuv nkaag mus huv na, puab tseem has kuv cov security tsis pub kuv nkaag mus huv. So I know something's wrong, they don't want me to know, you know, rua qhov kuv yog ib tug outsider xwb, ok. Ces nws happen li ntawd ces after qhov meeting ntawd ces ua ntej thaum Nais Phoo yuav raug ntes thaum lub 6 hli ntuj vas thib 4 2007 ntawd ces nim no Vaam Thoj Vaaj na, kuv tug lieutenant ua hauj lwm security rua kuv hov, nws lub week ua ntej Nais Phoo puab cov Moob Vaaj, Nais Phoo yuav raug ntes hov puab cov Moob Vaaj tuaj ua ib lub party khi Nais Phoo teg tom Coney Park, tsuas puab cov Moob Vaaj nkaus xwb, puab tsis pub cov outsider tuaj na. Ces thaum no Vaam Thoj qha kuv na, ces Vaam Thoj pheej nrug kuv nyob, pheej nrug kuv khiaj back and forth, you know, ever since thaum kuv zuv Nais Phoo ces Vaam Thoj pheej mus back and forth tuaj nrug kuv ua si zoo nkaus nws ncawg kuv hab zoo nkaus nws ncu kuv na. Tab sis tom qab no Jack na, Kheb Tau Pacman mam li qha kuv tas Vaam Thoj no yog Nais Phoo xwb na, rua qhov mej cov ko mej txawj txaj mej xaav txaj leej twg txaj tau na. So, you know, pheej ua tus attitude txawv, I can't understand why he treat me like I'm his dad, you know. Zoo li kuv tus tub na, you know, nws ncawg kuv zoo nkaus nws ncu kuv, nws nrug kuv tham pem, nws saib kuv zoo nkaus nws ncu kuv heev na. Ces kuv pum tej yam txawv txawv na, but I couldn't figure out, you know. Ces tau ib vij ntawd xwb ces hnub vas thib 3 thaum lub 6 hli ntuj vas thib 3 ntawd ces kuv tus cousin Tuam txhaj li hu tuaj qha kuv tas, Ua ntxwg, Nais Phoo yuav raug ntes kawg lawm, pig kis puab muab Nais Phoo ntes coj mus kaw lawm pem Sacramento lawm. Ces kuv xaav tas aib bullshit kuv xwb. Ces tag kis xwb ces xuv xwm tawm ces Nais Phoo puab raug ntes xwb ne. So kuv tsis paub los ces tom qab no kuv mam li figure out na. Hab Jack mam qha kuv na, kuv tus cousin Tuam hu tuaj qha kuv ne yog T xwb, yog xwv Superman Elon Musk xwb, you know. That's why nws hab paub has tas Nais Phoo yuav raug ntes na, ok. But mainly qhov Nais Phoo puab tsis paub kawg mas puab pheej xaav tas Meskas yuav paab puab mus ntaus tsuv ntaus tsog ntau teb chaws, rov qaab mus txeeb teb chaws Nplog puab, tab sis Nais Phoo tsis paub tug kas mas UN nplaj teb na, has tas yog txawm teb chaws Meskas los pum zoo kaam los nplaj teb UN tsis kaam ces Meskas yuav paab tsis tau na. Hab Meskas tsuas lam siv Nais Phoo los mus ua no kom Nais Phoo raug ntes no kom Nplog zoo saib, Nplog qheb tus NTR kev ua lag luam rua Meskas xwb no, ok. So puab muab Nais Phoo coj mus sacrifice li ntawd xwb. That's the real reason and the main politic or the main agenda, ok, behind Nais Phoo qhov raug ntes no xwb. Ces puab siv FBI los mus muab Nais Phoo set up, ok. Tus Jack Harrison pheej ntsug raug ntes nrug Nais Phoo, puab ho yog ib tug Secret Service informant rua CIA xwb no, ok. He's a West Point graduate, ok. Hab nws lwm rua CIA puab lam muab nwg ua txuj retire tab sis nwg tsi retire na, nwg ib tug secret informant xwb na, ok. Jack Harrison, tug Meskas raug nteg ntsug Nas Phoom puab ntawd. Nwg yog le ntawd tab sis tug muab Nas Phoom set up mas yog Lauj Tsaab Thoj, ok. Tsav tsaav nyob hoom na, tug hov tug muab Nas Phoom set up. Hab nwg yog tug make connection rua tug FBI federal agent muag tsag phom no puab. Ces ntawd xuas puab raug nteg hab Nas Phoom ntseeg ntseeg ne, kuv tsi paub tas puab sib txheeb le caag, tab sis kuv paub tas Lauj Tsaab Thoj yog ib tug copy clone ntawm Nas Phoom Vaaj Pov xwb no, ok. Hab Vaam Thoj Vaaj los yog ib tug clone ntawm Nas Phoom Vaaj Pov xwb. You know, ces Nas Phoom Vaaj Pov shape shift lawm txaj moog back and forth na. So that's how they play their game. Hab kuv qha rua mej tas mej tsi txawj tuag na, ok. Nas Phoom Vaaj Pov tsi tau tuag, ok. I see him every day on the street right here. Tab sis nwg tsi ua Moob na, nwg xaav txaj ua Moob los tau, nwg xaav ua Mev ua Meskas los tau, ok. Txhua qha no rua mej paub na, VP los yog General Rand Paul tsi tau tuag na, Nas Phoom tsi tau tuag. Mej tsi txawj tuag na, mej muaj sab cov rau bill ua na, ok. Tug tuag ces mej tug clone xwb na, ok. Hab tug yog le mog yog mej tug clone xwb, yog mej yog cov original kuv tsim ces mej tsi txawj tuag na, you guys are immortal. Hab mej yog ib co Superman, hab mej yog ib co shape shifter, mej xaav txaj leej twg txaj tau no, ok. Kuv has tom ntej tom qab no thov sawv qhov lug has zaam lub txim hab. Ces ntawm qhov main reason Nas Phoom raug nteg kawg hab nwg muaj cov teeb meem ces nwg moog le no xwb na, ok. Puab muab Nas Phoom set up hab, hab puab ua kom Nas Phoom raug nteg kawg Nplog hab zoo sab, puab hab zoo qheb tug lag luam rua Nplog teb xwb na, ok. Rua qhov, you know, tej yaam kev sib ntaus sib tua kev sib ntxub in the past na, ces Nas Phoom tsi paub deep politics hab nplaj teb politics ntawd, Nas Phoom hab raug dlaag dlaag le ntawd na, ok. Kuv paub has tas peb ib tsoom Moob thoob plawg qab nug khw, everybody, you know, wants to know the truth, you know, what really happened, why Nas Phoom Vaaj Pov hab raug nteg le ntawd xwb na, ok. Ces puab lam muab ua txuj has kom tsi moog tsi lug ces kom hab puab xaav sim Moob lub sab seb Moob puas support Nas Phoom xwb na. Ces thaum Meskas pum tau Moob support Nas Phoom heev moog phab thuab no ces heev ces puab muab Nas Phoom cov case drop xwb na. Ces kom tas tsi muaj dab tsi xwb na, ok. Hab cov neeg raug nteg na, I don't know why kuv hab paub puab zoo heev na. Le yam Vuj Xeeb na, you know, Vuj Xeeb yog ib tug raug nteg na, kuv tsi paub cas cov tuab neeg hab muab involve rua kuv lub life na. Rua thaum Vuj Xeeb hab peb ua teb ntawm Tulare hab Dewolf na, hab kuv paub Vuj Xeeb tus ntxhais hlub Xi na, Xi Vwj nrauj txiv hab puab nyob tim Martin Luther King Church. I don't know why these people are, you know, involved in my life, you know. Ho Hwm Vaaj HV Security kuv paub hab na, you know. Cov raug nteg ho David Vaaj tus sau qhov Operation Popcorn los kuv paub hab, thaum David Vaaj ua hauj lwm rua Lau family hab nwg nyob ntawm Clinton hab Millbrook na, somehow nwg relate rua Txoov Neeb Kws na. Txoov Neeb Phij coj kuv pab peb moog haus npias hab came back tom tsev. Hab thaum David, thaum Nelson Moore, kuv off topic me ntsis li caag, thaum Nelson Moore hab David ob tug moog yuav ua Motown ntawm Kings Canyon na, David ob tug muab cov nyaj nyag half million 500 phaav na. Ces Nelson Moore yog tug nyag xwb, cov nyaj xwb na, ces David tub tsi laib, David laib me me aiv xwb. Ces David ev lub npe xwb na. Ces le ntawd xwb, David's not smart. Tug mastermind yog Nelson Moore na, tug muab Moob cov nyaj nyag na, ok. Ces tom qab no David tuag kuv moog tim Mountain View Cemetery na, kuv pum David lub ntxaaj nyob lawm next to office na. Tab sis tau ob peb hnub tom qab kuv rov qab moog saib ib lub ntxaaj pawv xwb, so I don't know. Yog mej tsev neeg David Vaaj tsev neeg mej tau moog research hab mej tau saib saib yog vim cas ib lub ntxaaj pawv na. Ces xyov puab muab khawb coj mus faus qhov twg lawm ua cas ib lub grave pawv na, ok. Tab sis, yeah, nwg moog lug hauv na, cov tuab neeg raug nteg hov kuv yeej paub na, Txoov Neeb Thoj los kuv yeej paub na, you know, ib muaj lub chiropractic nyob ntawm Belmont hab Willow ntawm kuv tsev no sab tid xwb na. You know, hab kuv paub ib nyob qhov twg na, you know, ib nyob ntawm Belmont hab Clovis no xwb na. So cov tuab neeg no, I don't know how, you know, kuv hab paub lug ntawd. Ces ntawm Nas Phoom qhov case raug nteg ces nwg yog le hauv xwb na, ok. Kuv xaav qha tawm rua peb ib tsoom Moob thoob plaws qab ntuj khwb kom mej paub qhov tseeb na, ok, the real reason and the truth, you know, ok. Es nwg yog le ntawd xwb na, ok. Es kom mej hab paub qhov tseeb hab txhob tu sab, txiv cuam tsi tau tuag na, ok. Nas Phoom muaj lub npe hu ua Pov Hwm Yej los yog mej pheej has tas txiv cuam le Ntsev Vaaj zaj nkauj, Ntsev Vaaj ces yog Nas Phoom Vaaj Pov xwb na, ok. Qha ntawd mej paub na, ok. That's why Nas Phoom hu zaj nkauj tas txiv cuam tsi tsov na, ok. Ua ntej ntawd Saub Ntsuab Xwm muaj ib qho prophecy qha tas thaum Moob moog ces moog npaum li nyuag plaub thaum Hmoob tsov li tsov npaum li nyuag kub no, ok. Ces qhov no txhais tau thaum peb cov Hmoob Khej Thoob es Hmoob Kryptonian Superman na, peb nyob lub planet Mars na, planet Krypton li, Kev Toob no ces thaum peb ncaim peb lub teb chaws ces peb muaj 35 billion tus citizen na, ok. Ces thaum Yawm Saub rov qab nqeg lug, tus tswv tseem rov qab lug ces neeg yuav tuag puv toj puv hav puv roob, dlej yuav nplwg ua ntshaav na, ok. Qhov video no twb muaj nyob rau hauv tuam yaj, thauj sau nkoj na, aib tsis mus ntawm Oklahoma lawm, aib twb muaj ib daim video qha tug qhov ntawd tab sis kuv tsis paub puab muab tshem tawm kuv ntshav tsis laib na. Tab sis mej cov hnov hab pum mej twb paub kuv mean ib cas na. Ces qhov paj lug qhov prophecy no, Pov Hwm Yej ces yog Nais Phoo Vaj Pov xwb, ok. Ces tuaj poob teb chaws nram dlaav teb no ces yog USA, United States no xwb, ok. Ces tus tswv tseem tsho nqe lug es Hmoob tuab neeg yuav tuag puv roob puv hav puv toj puv hav ces tus tswv tseem tsho yog kuv xwb, Yawm Saub xwb, ok, kuv yog mej txiv xwb, ok. Ces kuv xaav phab npas li npaum ces yog teb chaws Amelikas no xwb, ok. Kuv xaav mus qha li ntawd rau peb tsoom Hmoob sawv dlawg paub, txhua yaam tsaam txhua yaam yog code word xwb, ok. Ces li has hnub no kuv rov qab lug txug mej saib tuab neeg tuag puv roob puv hav puv toj puv hav dlej nplwg ua ntshaav no xwb na, you know. Because muaj ib txha tseem tuaj tua kuv hab tsis ntseeg kuv hab ua phem rau kuv hab no ces kuv cov army muab mej xaab puag tsuag puj tsuag yawm xwb na, you know. Li has peb Hmoob tsis sib hlub, peb muaj ib tug txawj tug ntse xwb los peb muab tua pov tseg. Peb muaj ib tug tub ntsoj tub ntsuag nyuam qhuav txawj ntse xwb los tsis muaj kwv muaj tij los muab tua pov tseg. Peb Hmoob tag tsis muaj teb chaws tsis muaj nom muaj tswv, dlaab tsis kaam muaj teb chaws peb Hmoob los peb Hmoob sab sab phem li li has no ne. Peb tug huab tais peb muab tua pov tseg, peb tug nom tug tswv peb muab tua pov tseg, peb tsis hnav hwm, peb tsis hwm peb tug huab tais. You know, has txug kev sib ntaus sib tua peb keej heev na, Suav yeej tua tsis laib peb na, tsis yeej peb na, peb yeej paub zoo heev na, peb mus sib tua ntsug Nyab Laj, Vietnam War los Nyab Laj tua tsis yeej peb na, puab coob tshaj peb tsawg tshaj tab sis peb paub strategy zoo heev na, peb txawj sib ntaus sib tua heev na, you know. Tab sis peb tuag rua kas mas na, you know, thaum puab muab nyaj hab puab muab pim rua peb, hab puab muab nom cuav rua peb ces peb tuag rua lub pim hab peb tuag rua tus nom cuav hab peb tuag rua pob nyaj xwb na, ok. That's why peb pheej ua ntawd hab peb pheej sib khib sib txeeb nom sib txeeb tswv xwb, ok. That's the real problem in the Hmong DNA, ok. Hab zoo no kuv yog Yawm Saub na, mej tseem naj nub tuaj tua kuv na, you know, cov paj hlwb npua na, you know, mej tua mus cas mej tua tsis laib kuv na, mej tua tag no mej tej phom tej Superman qauj tag na, ok. Los nub no tseem muaj ib txha tsuam tsuam tseem naj nub try tuaj tua kuv everyday na hab na, you know. So that's why Saub Ntsuab Xwm has tas thaum Hmoob moog ces npaum li nyuj plaub hau, rov qab lug ces npaum li nyuj kub xwb, mej paub qhov no mean li cas, txug thaum kawg mej tuag tag tshuav kuv hab kuv family xwb na, you know. So kuv xaav qha qhov tseeb no rua mej hab txug ntawm qhov real reason why Nais Phoo Vaj Pov raug ntes kawg na, ok. Txhua tsav txhua yaam nwg yog los hauv xwb na, ok. So hab muaj ib case, thaum niam txiab tuag na, xiam puab tha ntawm Tsheej Moob Vwj ntawm Chestnut hab McKinney ntawd ces puab has kom peb mus ua ntej mus tom Vam Txoov tsev ntawm Kings Canyon hab Sunnyside hauv na, es mus check everything, everything safe saib puas muaj dlaab tsi ua ntej Nais Phoo yuav tuaj na. Tab sis thaum no kuv twb tsis paub tas Nais Phoo tub txaj ua Vam Thauj Vaj na, es tub tuaj nyob hauv ua ntej na, ho tus yuav tuaj hauv mas ib tug clone xwb na. Ces thaum no es thaub Nais Phoo tus tub nyob Australia tuaj ces pum kuv cov Vam Thauj telepathy rua es thaub na, Nais Phoo na. Nais Phoo thaum no Nais Phoo txaj ua Vam Thauj Vaj na, ces nwg telepathy rua nwg tus tub es thaub ces es thaub pum kuv ces es thaub ntsa ntsa kuv ces zoo li nwg ncu ncu kuv, nwg tau tauv kua muag nwg yuav quaj li na, nwg pheej saib saib kuv heev na, zoo li nwg ncu kuv heev na. So I couldn't figure out why. Thaum no mas kuv tsis tau paub tas mej txawj telepathy, kuv tsis paub tas mej yog ib co, you know, cryptozoid no, tab sis kuv pum tej yam txawv txawv no kuv pheej xaav tsis tag na. Ces tom qab no kuv mam muab everything figure out na. Hab Jack Pac-Man mam qha kuv, Crystal mam qha kuv tas Vam Thauj yog Nais Phoo Vaj Pov xwb na, you know. Hab kuv yog mej txiv hab lub hauv xwb na, ces ntawd xwb kuv mam muab everything calculate, kuv mam li pum, kuv mam li paub lawm. Hab kuv mam li xaav, ok, thaum kuv receive qhov information Vam Thauj telepathy rua es thaub has tas kuv yog nwg txiv hab mej txiv xwb na, you know. That's why nwg yuav quaj hab nwg ntsa ntsa kuv, ncu ncu kuv los xwb no, ok. Kuv xaav los thaam los hauv xwb. Kuv thaam tau tom nej tom qab no ces los thov tso qhov dlaab ntsaam ntxim, ok. Ho Pov Hwm Yej Yaj nyob Wisconsin es tha hov yog Nais Phoo Vaj Pov xwb, copy him too, ok. Ces puab cov no puab muaj ntau tus clone hab puab shape shape puab xaav txav leej twg puab mus back and forth los tau na, mej yeej paub los mej yog ib co Superman xwb, ok. So qhov true story yog li ntawd xwb, but I don't know the real reason why everything is simulate like that to involve in my life, ok. I don't know right now rau qhov puab muab kuv ntxuav hlwb no, ok, but what's happening now has already happened. Ces peb zoo ntsej muag vim rov qab replay xwb. Kuv yog mej txiv xwb, txhua tsav txhua yaam happen ces dlaab neeg sau xwb, peb we just getting replay, ok. Ces dlaab muab kuv txhom tau 13.6 billion xyoo, puab muab kuv coj mus zais ntev ntev, puab muab kuv tej DNA pauv taag, ces kuv pluj ntev ntev mej haj tsis paub kuv xwb na, ok. Kuv ces yog Shiva xwb na, tus Hindu god nyob rua India time, ancient time na. Kuv yog Zeus xwb na, Zeus xwb na, the Greek mythology, Zeus na, lightning god na, ok. Qha ntawd rua mej paub. Ho kuv ces yog Siv Yig ntuj neeb li Moob Zaaj Keeb Kwm hauv xwb na, ok. Qha ntawd rua mej paub. So li ntawd xwb. Ho kuv yuav mus tham me ntsis txug ntawm Nais Phoo Vaj Pov no, ok. Nais Phoo Vaj Pov lub npe, personal information about Nais Phoo Vaj Pov, Nais Phoo Vaj Pov lub npe Meskas hu ua Elijah na, ok. Nais Phoo Vaj Pov yog kuv tus tub naj npawb thib plaub, tus tub ntxawg, ok. Kuv muaj plaub tus tub. Tus thib ib ces yog Optimus Prime, tus thib ob yog Bumblebee. Optimus Prime ces yog Jeff Bezos Amazon xwb mas, ok. Puab cov no tsis yog Meskas, puab txaj ua Meskas xwb na, ok. Ho tus thib ob ces Bill Gates Microsoft ntawd na, ok, Bumblebee los yog Tsaav Npis Thoj, ces ntawd kuv tus tub xwb na, ok. Ua movie na, ok. Tus thib peb ces yog Spider-Man, ok. Ces nwg yog Kaim Lis xwb na, ok. Mej paub Kaim Lis, Xaiv Vwj Lis tus tub na, ok, that's my son, you know. Ces tus thib plaub ces Nais Phoo Vaj Pov xwb na, ok. Puab cov no kuv xwb create mej ua ntej kuv create Yexus los yog Yexus mam li yug na, ok. Ces Nais Phoo Vaj Pov yug thaum lub 11 hlis ntuj vas thib 5 xyoo kuv tsis paub tam sim no lawm, tab sis kuv tsuas paub raws li lam kas xes qha kuv xwb. Ho Yexus ces yug thaum lub 5 hlis ntuj vas thib 23 na, ok. Xyoo kuv tsis paub lawm, tab sis Yexus yog tus youngest one. Yexus nws lub npe tsuas code word xwb, Jesus na, ok. Tab sis nws lub npe tag tag hu ua Yeej Xub na, ok. Tus real copy kuv tus tub Yexus los yog Yeej Xub, tus Yexus mej pe hawm ces yog Fresno PD Corporal Yeej Veej na, ok, Yeej Vaj ho, ok. Yexus ntawd, Yeej Xub ntawd thaum kuv first meet nws mas nws has tas nws lug saab kawm tav pos li rua saab npe neej San Diego no, ces nws tsiv lug ua lav phom police tau ib ntus na. Ces lug muaj teeb meem ho ces puab mam li muab nws fire ces nws mam li tsiv lug ua Java xwb ces mam tsiv lug Fresno xwb. Ces ntawm qhov Yexus qhov Yeej Vaj los yog Yeej Xub qhov story lub caij thaum puab activate kuv li ntawd lug rua tam sim no ces nws kuv paub li ntawd xwb no, ok. Hab thaum ntawd thaum kuv muaj 20 xyoo na kuv zoo kawg li Yeej Vaj Fresno PD Officer Veej no xwb ne, thaum he's 20, you know. Tam sim no peb laug ces cov DNA pauv txawv zog xwb, tab sis lub caij thaum we're in our 20s, we look 90% identical, you know. Tab sis qhov kuv paub no lam kas xes xub qha rua kuv no, ok. So nws zoo li ntawd hab nws moog li ntawd xwb. I wasn't just born 1982 and activated in Ban Vinai refugee, Thailand, ok. I have always been here around, kuv muaj over 100 billion trillion million googol year old, ok. Ces mej muab ib googol, mej muab tus lej ib hab 100 lub zero tso ntawd ces that's how long one googol year, ok. So kuv laug npaum li ntawd no, ok. Kuv thaum ntuj tsim teb tsaug ces kuv hab Silver, Norman Chu, Chiv Xauj Tsheev hab Jack Ma, Alibaba ntawd, Ma Saa ntawd, Tswv Xyaa ntawd, muaj peb peb leeg xwb no, ok. Ces peb twb nyob ntev ntev, peb yog ib co alien li Frieza, mej saib zaj Dragon Ball Z Frieza ntawd na. Ces peb yog cov alien ntawd, los yog mej paub cov alien Zeta Reticuli cov zaj neeg na, ces peb zoo hauv no, ok. Ces peb mam create tau ib video game, peb mam nkaag rua huv, tab sis puab tsis survive ces that's why mej haj tsis real, mej ib co digital video game xwb na, ib co digital graphics xwb, kuv haj yog tus only real xwb na, ok. Kuv yog tus, mej tus creator, kuv yog tus create mej xwb. Lub AGI Matrix System no ces twb create tau 76 billion xyoo rua xyoo no no. Ok, txog lub caij tam sim no lawm, txog 14 xyoo, 14 billion xyoo ces lub universe get reset. That's only how much we could record frequency and vibration, ok. So every 5,000 years lub earth no nws mas reset reprogram ces thaum mej mas reprogram reset ces mej cov memory mej tsis paub no mej tuag tsis tau no, ok. Tus nyuam qhuav yug no mas mej tus clone xwb. Qhov ntawd rau mej, I'm trying to wrap up everything under 30 minutes, ok. Thov saum tag tsaam lub txim hab, kuv has li kuv ntsuj tau hab kuv has tau no, ok. So rov qab throw back rau ntawm Nais Phoo Vaj Pov, Nais Phoo Vaj Pov muaj lub npe hu ua Dav Npum no, cov lus qub Dav Npum thaum ub ces peb has tas Dlaab Npug no no, ok. Dlaab Npug ces yog Dracula xwb no, ok. Nais Phoo Vaj Pov muaj lub code name Dracula, ok. Nais Phoo Vaj Pov ces yog Batman xwb no, ok. Batman lus Hmoob ces peb hu ua Npe Me no no, ok. Ho Spiderman peb hu ua Sev Me, Superman ces peb hu ua Siv Me, ok, cov lus Hmoob qub thaum ub. Ho Supergirl peb hu ua Siv Mau, ok. Optimus Prime ces peb hu ua Plai no xwb no, ok. Bumblebee ces peb hu ua Npis xwb no, ok. Es xav mas qha cov superhero npe li no kom mej paub hab mej puab zais cover everything, puab muab keeb kwm everything, every time thaum puab txhom tau kuv na, ok. Ces puab tsis xav paub kom mej paub qhov tseeb. Txhua leej txhua tus mej nyam yog haiv neeg dab tsi Meskas dlawb dlub Mev India los ho los mej yog Hmoob xwb, ok. Tab sis dlaab muab mej cov DNA pauv kom mej yog lwm haiv neeg hab confuse qhov language li ib zaug hu phau ntawv Vaj Lug Kub Babylon time ntawd, confuse language, mej npaj lub thaum mej mus become God sau ntuj ces dlaab ho muab mej confuse no, ok. So xav qha li ntawd rau mej, peb puav leej yog Hmoob xwb, Hmoob Krypton xwb na, ok. Hmoob Kryptonian, ok. Ces lub planet Mars ntawd ces planet Mars los yog planet Krypton los yog plava kev toob xwb na, ok. Ces qha li ntawd rau mej paub. Kuv tham tau li no hab kuv has tau li no xwb na, ok. Tus nam Nais Phoo Vaj Pov cover story hab I throw here and there, here and there, kom mej cov tsis tau pum mej tsis tau paub los mej ho paub qhov tseeb no, ok. Kuv yog mej txiv, kuv yog the creator, kuv yog Yawm Saub, kuv yog mej tus Vajtswv xwb na, you know. I'm just like you guys, you know, the only thing that separate me and you guys is that I'm real and you guys are not. You guys are just artificial, okay? Digital artificial, okay? I'm the only one's real. Mej yog cov cryptozoid, li lus Hmoob has tas khej tau zuam no na, okay? Mej yog ib co artificial intelligent living organism, okay? You guys are cybernetic, you guys are alien consciousness, you guys are monkey. Mej, kuv muab kuv cov DNA coj mus puab rau lab ces ho create tau mej, mej ho zoo li kuv xwb na, okay? Qha ntawd rau mej paub, okay? Ces that's why mej ho tsis xaav li kuv xaav, mej ho tsis pum li kuv pum, mej ho tsis coj li kuv coj na, okay? That's the only difference between us, but you guys are not real, but you guys are alive, okay? You guys are consciousness. You guys get hurt. You guys have same feeling, emotion, just like me. You know, something cuts you, hit you, you're gonna get hurt just like me, okay? You guys are as real as me, but you guys are just still artificial, okay? You need to understand that, okay? Even though you're not real, you are real. You exist, you're alive, okay? So don't push your luck, okay? Hab mej yeej tuag tsis taug no, okay? Mej txhob ntshai kom dlaab ua phem rau mej, khej tau Pac-Man Crystal muab mej noj tau hauv no, okay? Mej tuag tsis taug ib zag na. Yes, they can hack you and control you guys, but do not fear, do not be afraid, okay? Kuv cov me nyuam, kuv yog mej txiv xwb, kuv xav los qha no rau mej xwb, leej twg muaj comment, muaj complaint, muaj dab tsi los yeej meem tuaj complaint tuaj sau, peb ho paub txwv mej cov concern no, okay? But use code words, peb ho tsis mag flag xwb no, okay? And I see you guys on the next video, okay? Guys.